Headlines. UCM says people should stay alert as NSCN-IM center entering into final settlement. Moreh indefinite shutdown cripples normal life. And Mary Kom clinches bronze in World Women's Boxing Championship. Hello and good evening. Welcome to Times of Manipur. This is Haripriya Tongbram giving you the news in details. Against the backdrop of the media reports about the center and NSCN-IM entering into a final settlement for the vexed Naga political problem anytime soon, the United Committee Manipur, UCM, has called on the people to stay alert. UCM thinks that, among others, proviso of Territorial Council and Sixth Schedule might be given to the Naga outfit in much awaited final agreement. We need to stay alert in view of the development, UCM President Sunil Karam told a press meet at committee office located at Lamphel in Imphal. UCM General Secretary KH Athouba and other leaders were also present at the press meet. Sunil Karam further said a peaceful environment is most welcome after the Naga final settlement, but highly placed sources have revealed that the Government of India might consider granting proviso of Territorial Council and Sixth Schedule in the final agreement. UCM will never accept granting such political facilities, Sunil said. It is unacceptable that the Government of India takes any decision with regard to the Naga peace process without taking all stakeholders on board, he cautioned. The UCM leaders also said that while expressing their aspirations by a particular community in Manipur, they should first keep in mind that the state has a government. Sunil also demanded that at this crucial juncture, the 60 MLAs need to have their own declarations. Piece ꯇꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯅ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ UCM General Secretary Kh Athouba also said the committee welcomes any final settlement to the Naga problem but cannot accept disturbing the interests of neighbors in the process. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ, ꯁꯤꯛꯁ ꯁꯦꯗ꯭ꯌꯨꯜ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯟ ꯅꯥꯒꯥ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯕꯣꯗꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯇꯤꯞ ꯑꯦꯔꯦꯟꯖꯃꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ political relationship between India and Manipur, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯇꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯇꯔꯐꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟ, ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨ ꯕꯥꯏꯄꯥꯁ ꯇꯧꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ The State Cabinet today approved the Stand Up Manipur scheme under the existing Startup Manipur scheme, under which subsidy and soft loans will be given to Scheduled Caste, Scheduled Tribes, OBC, women and minorities of the state to start business. According to reports, the State Cabinet also unanimously approved the Manipur Regulation of Sale Deed Registration Rules 2019 to regulate and curtail inappropriate transfer of property. During the cabinet meeting, Manipur Vision 2030 document also received green signal, under which the state government will work on sustainable development goals and targets for implementations by the state. The cabinet also decided to amend the Manipur Combined Competitive Examination for Direct Recruitment of Section Officer Rules 2014. The meeting also resolved for the prorogation of 8th session of the 11th Manipur Legislative Assembly. The cabinet also gave its approval for commencement of the Chief Minister's Scholarship Scheme for Civil Services Coaching. The cabinet also approved appointment of various posts of non-teaching staff of Manipur Technical University and resolved for setting up of a police outpost at the entry gate of National Sports University. Further, it approved on upgrading PHSC Tentha to PHC under Critical Gap Fund scheme of National Rurban Mission. The indefinite Moreh shutdown call given by different social organizations against frequent bomb blasts in the border town disrupted normal life. In a latest incident, a powerful improvised explosive device exploded at the compound fencing wall of Kuki Students Organization Moreh office located at Ngamkhai Veng last evening at around 7:55. The explosion site is close to HTC office and about 50 meter away from an Assam Rifle post. As per reports, the impact of the bomb was so powerful that the fencing wall of KSO office was partially destroyed and tremors were felt in some parts of Moreh market, which borders Myanmar. However, no casualties were reported. It is the third explosion in Moreh area within a week. Condemning the incident, Moreh-based civil society has called the indefinite bandh in the town. The residents have denounced the frequent explosion. ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯄꯨꯡ 8 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ KSO complex Assam rifle ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯏ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯀꯦꯝꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯤꯐꯤꯅꯤꯠ ꯕꯟꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ Meanwhile, the Meitei Council Moreh has condemned frequent bomb blasts at Moreh town. The council, in a statement, said three blast incidents have taken place at different locations of the border town on October 5th, 7th and 11th. Such incidents have caused a fear psychosis among the general public, MCM said. It strongly condemned yesterday's bomb blast near the office of Kuki Students Organization and urged the Manipur government to take up additional security measures to avoid such incidents in future. Kuki National Organization has also strongly condemned last night's bomb blast that occurred near KSO office Moreh. In a press release from the outfit said that maintaining peace at Moreh is vital to ensure normal life, considering the ongoing tripartite talks between Government of India, Manipur government and the Kuki underground groups. KNO also demanded the individual or group responsible for the bomb attack to come forward and clarify the reason. In another incident, an improvised explosive device was found planted at a culvert on Tiddim Road located at the intersection of Waikhurok and Leisang village of Churachandpur district early this morning. As per reports, the area was cordoned off by security forces as preventive measures. Traffic along the road was disrupted due to the bomb. Six-time champion MC Mary Kom today won a bronze medal in the World Women's Boxing Championships 51 kg category. After losing to Turkey's Busenaz Cakiroglu in an intense semi-final bout played at Ulan-Ude of Russia. Third-seeded Mary Kom lost to second seed Cakiroglu of Turkey in one fourth. Later in the evening session, Manju Rani play against Thailand's Chuthamat Raksat in the 48 kg category, while Jamuna Boro 54 kg will take on top seed and former Asian Games bronze medalist Huang Hsiao-wen of Chinese Taipei. Southeast Asia Human Rights Association organized a one-day public interaction on the theme Merger Agreement and Its Consequences in Manipur at Hotel Nirmala, Imphal. Former Director of Center for Studies, Manipur University, Professor N. Joykumar moderated the program, while Professor of Economics, Manipur University, Dr. Chinglen Meisnam, Executive Director of Human Rights Alert of Manipur, Bablu Loitongbam, and Assistant Professor, Department of Political Science, GB Women College, K. Indrakumar attended as resource person. Advisor of SCAHRA, Ch. Hemchand said that it is high time to debate whether the Manipur merger agreement is acceptable or not. He also urged that it is high time to discuss the changes brought into the state post-merger agreement. ꯃꯔꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯜ ꯑꯦꯟ ꯚꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯣꯠꯂꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯗꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯦꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ, ꯗꯨꯁ ꯑꯦꯟ ꯗꯣꯟꯠꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ, ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ, ꯀꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯇꯥꯟꯅ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯕꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ Now we have a short commercial break. Coming up next, Northeast communities in Delhi has kicked off cleanliness drive at Basant Kunj in Delhi. Do stay tuned. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁꯦꯁꯀꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ꯫ Prabhavati Handloom brings you special offers for Ningol Chakouba. ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯤ, ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯕ, ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯄ꯭ꯔꯚꯥꯕꯇꯤ ꯍꯦꯟꯗꯂꯨꯝ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯝ ꯁꯧꯒꯥꯏꯖꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 6909126615 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 7005800023ꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯥꯕꯇꯤ handloom. US Pizza and Fried Chicken at Sangaipro. For us, food is about taste and delicious choices, but at affordable prices. Fresh dal with a high wheat content, fresh vegetables and chicken make our food special and healthy. We have three types of pizza crust to offer you. A wide variety of fried chicken items, burgers, garlic breads, pastas and mocktails await you. Come to US Pizza and Fried Chicken for delicious belly-filling portions at pocket-friendly prices. And yes, we are kid-friendly too, so bring your kids and enjoy with them. Come, taste the best pizzas in town and a host of other food items at US Pizza and Fried Chicken, Sangaipro. Welcome back. In connection with the Swachh Bharat Abhiyan initiative taken up by Prime Minister Modi, Northeast communities in Delhi have kicked off a cleanliness drive from 8th of this month at Basant Kunj in the national capital. The campaign will be carried out in different areas of Delhi. As per reports, social workers Linda Newmai from Nagaland and renowned Naga chef Karen Yepthomi initiated the campaign commemorating the 150th birth anniversary of Mahatma Gandhi. Several youth volunteers from Northeast states in Delhi took part in cleaning the surrounding environment and campaigning on public awareness program on cleanliness in the city. One pedestrian died following a road mishap that occurred this morning in front of Athokpam Congress office of Thoubal district along the Imphal-Moreh highway. According to police, the deceased was identified as 42 years old Khaidem Tejkumar, son of Kh. Lafao Jao of Sugnu Khongnang Makhong. He was hit by a speeding Maruti A-Star car with registration number MN04A 9790 on the highway. He later succumbed at District Hospital, Thoubal. Zilla Parishad member of 11 Kshetrigao, Mohammad Nazrul Islam, in association with State Health Department, today organized a program at Khergaon Junior High School, wherein locals living below the poverty line submitted application forms for Chief Ministerꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ and Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana cards to the concerned. Mohammad Nazrul Islam said the event aims to help poor people through the benefits given by CMHT and AB-PMJAY. Area ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗꯕ ꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ Naoriya Pakhanglakpa MLA Soibam Subhas Chandra Singh and Speaker of Manipur Legislative Assembly Y Khemchand jointly inaugurated a multi-purpose club at Hiyangthang under Naoriya Pakhanglakpa in Imphal West today. The two leaders also inaugurated a Gram Panchayat Ghar. Speaking on the occasion, MLA Subhas Chandra said the foundation for the club was laid during the previous government, but it did not complete the construction work. He said the club has been built at the cost of around rupees 13 lakh from the MLA Local Area Development Fund. MLA Subhas Chandra also said a series of development works have been taken up in Hiyangthang area. He said that the road stretch from Hiyangthang to Mekola was in a pathetic condition for the last 10 years, but now the development of the road stretch is nearing completion. A parking lot for VIPs and devotees visiting Hiyangthang Lairembi Temple will also be built near the holy site. The MLA also informed that the centre has sanctioned rupees 3.5 crore for construction of a mini stadium and a football ground in the constituency under Khelo India scheme. ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ CD ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠ 10ꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯤꯃ ꯍꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯐꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯁꯪꯒꯥꯕꯤꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯦꯂꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯗꯤꯌꯝ ꯑꯃ, ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ, ꯑꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ 3 ꯂꯥꯛꯁ, ꯁꯣꯔꯤ, 3 ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 60 ꯂꯥꯈ 3.5 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯡꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 10ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯍꯥꯞꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯒꯤ scheme. Now let's have another commercial break. Do stay tuned. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯌꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯦꯗꯤꯌꯟ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠꯁꯤꯡ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗ ꯀꯔꯇꯦꯟ ꯔꯥꯏꯖꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯇꯦꯟ ꯔꯥꯏꯖꯔ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯇꯦꯁꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯟ ꯐꯤꯅꯥꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ ꯇꯥꯡ 13ꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦ꯫ All Manipur Women's Voluntary Association, ꯑꯃꯥꯋꯚꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ, ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 30 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 24, ꯑꯃꯥꯋꯚꯥꯒꯤ 30ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ꯫ ꯃꯐꯝ: ꯚꯩꯒ꯭ꯌꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯄꯟ ꯑꯦꯌꯔ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔ, ꯕꯣꯠ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 5꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ꯫ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯍꯣꯟꯗꯥꯅ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯟꯗꯥ ꯀꯥꯔꯁꯀꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯗꯤꯁꯀꯥꯎꯟꯠꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯟꯗꯥ ꯀꯥꯔꯁꯀꯤ ꯗꯤꯁꯀꯥꯎꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ Honda Amaze up to 42,000, Honda Jazz up to 50,000, Honda WRV up to 45,000, Honda City up to 62,000, Honda VRV up to 1,10,000, Honda Civic up to 2,50,000, Honda CRV up to rupees 5 lakh. Attractive ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯗꯤꯁꯀꯥꯎꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 28ꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯀꯥꯎꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯔꯝꯁ ꯑꯦꯟ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯩ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯁꯉꯥꯏ ꯍꯣꯟꯗꯥ, ꯘꯔꯤ, ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠ ꯔꯣꯗ, ꯏꯝꯐꯥꯜ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ꯫ Welcome back. Governor of Manipur, Dr. Najma Heptulla, said she is happy to have the opportunity to flag in a team of farmers from Manipur on their return to the state after a visit to Sikkim for exposure and learning all aspects of organic farming, starting from production to packaging and marketing. At the function at headquarter IGAR, Imphal, Najma Heptulla also complimented the Assam Rifles for organizing such a trip in their collective efforts to organize this flag-in function within such a short time. She said that in spite of their busy schedule to contain the insurgency problems at a sensitive location, the 4th Battalion Assam Rifles has been relentlessly making efforts to further their civic action program in the Northeast states. Dr. Najma said people from different walks of life will certainly welcome these gestures and benefit immensely from the civic action program of the security forces. A book titled Wari Machagi Haurakfam Amasung Masak, written by Nabakumar Nongmeikapam, was released today during a function held at Manipur Hindi Parishad, Imphal. The book discusses on short stories. Japan has announced high alert as powerful Typhoon Hagibis approaches the island nation. As per reports, hundreds of thousands of households in Japan were advised to evacuate due to fears of flooding, as the powerful typhoon was set to make landfall later during the day, bringing with it the heaviest rain and winds in 60 years. Municipal governments issued evacuation advisories to areas particularly at risk, including thickly populated Greater Tokyo region. Two matches of the Rugby World Cup due to be played today were also cancelled due to the situation. And now let's move on to the sports news. Eliud Kipchoge made history in Vienna by running the first ever sub 2 hours marathon in a time of 1 hour 59 minute 40 second. Cheered on by thousands of fans, The Kenyan world record holder and Olympic champion completed four laps of a 9.4 kilometers circuit around the Prater, a park in the center of the Austrian capital. Kipchoge achieved the feat with a team of 41 in and out pacemakers, seven at a time, whose positions were guided by lasers projected on the road from a support car in front. These assisted conditions and the fact the run was not a part of an open event mean his achievement will not count as an official world record. Before we close, let's see the top news headlines once again. UCM says people should stay alert as NSCN-IM Centre entering into final settlement. Moreh indefinite shutdown cripples normal life. And Mary Kom clinches bronze in World Women's Boxing Championship. That's all for the moment. Thank you very much for joining us and keep watching Times of Manipur news update.